Fy enw i Michael Simmonds-Dickens, dwi'n 39 oed a dwi'n byw yn Bwmchawn. Fy merch yw'r 9 oed a fy mab yw'r 7 oed. Am swydd, dwi'n gweithio am Brifysgol Caerdydd fel swyddog cefnogi projects. Dwi'n rhan o'r band sy'n galw Colours of One, so profiadau cool. So fel fideos, playlistau Cymraeg TV a ganeuon chwarae ar Radio 1. Es cael plant, mae'n mwy anodd i dedicate lot o amser i perfformio. Ro'n i'n meddwl bydd yn cyfle anhygoel i cymysgu fy cariad o'r iaith Cymraeg a y cyfle eto i perfformio ar y llwyfan. Mike has been singing for so many years and we've gone to watch him in so many different places that to be able to see him on a stage like this is just so exciting. And for Madeline to be able to see him on stage for the first time as well, see your dad singing, I mean it's huge. I'm really proud of my dad. Dwi'n gwybod byddai'n teimlo tipyn bach yn nerfus achos dwi ddim wedi perfformio am sbel nawr. Byddai'n meddwl am fy blant. Maen nhw ddim wedi gweld fi ar y llwyfan o blaen, so fi'n edrych ymlaen am ddangos nhw dim beth mae dadi yn gallu gwneud.